Alhamdulillah alladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'du. Puji dan syukur senantiasa kita sambungkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpahan nikmat karunia-Nya kita semua diberikan kesehatan, keafiatan dan keistiqomahan kita di dalam menunaikan tuntunan-tuntunan ajaran agamanya, termasuk di dalamnya kita senantiasa menjaga silaturahim dan thalabul ilmi. Semoga ibu bapak, para jamaah sekalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Daramang ibu bapak, alhamdulillah. Ku bahasa Indonesia, ku bahasa Sunda campur. Supados rawuh jadi gado-gado ya. Bapak ibu, para wargi jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ngamanfaatkan waktos anu telaminya antawis maghrib sareng isya, tapi mudah-mudahan tiasa dilanjut pada isya. Sebagaimana tema yang dimintakan kepada saya pada malam ini terkait dengan bagaimana membangun kekuatan dakwah dengan semangat cinta kepada Allah dan Rasul. Saya mengawali pengajian ini dengan sebuah hadis yang menerangkan kisah perjuangan Rasulullah peperangan atau berperang melawan kaum Yahudi dalam peristiwa perang Khaybar. Nah, mungkin Bapak Ibu sekalian pernah mendengar apa itu Khaybar. Khaybar itu adalah sebuah kota benteng, jadi kota di dalam benteng yang dibangun oleh kelompok dan suku-suku orang Yahudi di Madinah. Kurang lebih itu 190 km dari kota Madinah ke arah utara. Itu ada namanya kota Khaybar. Dibangun itu beratus-ratus tahun oleh orang-orang Yahudi yang mereka bermigrasi dari daerah wilayah Palestina. Nah, kenapa terjadi perang Khaybar? Perang Khaybar teh terjadi lantaran kaum Yahudi ingkar janji, melanggar perjanjian damai antara kaum muslimin nu dipimpin ku Rasulullah dengan orang-orang Yahudi Khaybar yang dipimpin oleh Huyai bin Akhtab atau Huyai bin Akhtab. Itu pemimpin besar Yahudi. Markasnya itu di Khaybar. Nah, maka Rasulullah SAW pada tahun ke-7 dari hijrah mengajak para sahabat pilihan. Jadi sadayana sahabat dilibatkan, hanya sahabat-sahabat pilihan. Kata Rasulullah, tidak boleh ikut bersamaku kecuali orang-orang yang ikut bai'atul ridwan dan bai'atul aqobah. Maka berdaftarlah tuh para sahabat yang ikut bai'at. Apa itu bai'at? Bai'at itu janji setia, akan berjuang sepenuh hati membela Allah, Rasul dan agamanya. Maka kata Rasulullah, yang ikut kepada saya nanti berperang melawan kaum Yahudi di Khaybar itu orang yang ikut bai'ah, disebut bai'atul ridwan, disebut bai'atul aqobah. Aqobah karena terjadi di Bukit Aqobah. Bai'atul ridwan karena Allah menyebut bai'at tahun ke-6 disebut bai'at yang diridhoi. Maka ada surah namanya surah Al-Fatah.
Surah ke-48 itu menerangkan peristiwa baiat. Innalladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah yadullah fawqa aydihim. Sesungguhnya orang-orang yang berbaiat kepadamu Muhammad, berjanji setia kepadamu untuk berjuang dalam agamamu, pada hakikatnya mereka berbaiat pada Allah. Nah, di urang di Jami ada baiat. Ada. Baiat itu artinya janji setia untuk berjuang jalan agama Allah gitu. Maka Rasulullah dipilih. Maka terkumpul sebanyak 1.600 sahabat pilihan. Kopassus. Pasukan khusus. Pasukan berani mati karena sudah sumpah setia. Yang lain daftar ditolak oleh Rasulullah. Cukup ini aja kata Nabi. Padahal itu orang-orang Yahudi di Khaybar itu jumlahnya ada 10.000 pasukan. Ada berapa? 10.000. Sedangkan Rasulullah hanya memilih berapa? 1.600. Wah, berapa tuh perbedaannya? 1.600 berbanding 10.000. Itu ditambah 400 pasukan cadangan dari Bani Gotapan yang non Yahudi tapi membela Yahudi. Tapi Rasulullah cukup memilih 1.600 saja. Nah, kenapa? Karena Rasulullah tidak mengutamakan jumlah, tapi beliau mengutamakan kualitas. Maka kata Rasulullah cukup 1.600. Sebab Allah telah menjamin kepada Rasulullah kalau orang-orang mukmin, orang muslim itu benar-benar sabar dalam berjuang, itu bisa mengalahkan 10 kali lipat. Nah, sebagaimana dalam surah Al-Anfal. Ibu bapak tiasa dicek nanti di surah Al-Anfal. Surah kasabaraha Al-Anfal teh. Surah apa nomor sabaraha? Kada terang surah Al-Anfal. Surah nomor 8. Surah kahijina naon? Al-Fatihah. Surah kedua Al-Baqarah. Surah katilu Ali Imran. Surah kaopat An-Nisa. Surah kalima Al-Maidah. Surah kagenep Al-An'am. Surah katujuh ngawitan seuseut. Al-A'raf. Surah kadalapan Al-Anfal tuh. Dinamakan wae Al-Anfal, rampasan perang, karena itu memang surah tentang perang. Di antawi surah Al-Anfal itu isinya Allah firmankan, ya ayuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital iyyakum minkum isruna sabiratun yaglibu mi'atain. Wahai Nabi, bangkitkanlah semangat kaum mukminin untuk berjihad. Jadi semangat jihad itu harus dibangun. Makanya judulnya membangkitkan semangat dakwah. Bangkitkan semangat jihad, firman Allah. Iyyakum minkum isruna sabiratun. Kalau kamu ada 20 orang sabiratun yang betul-betul sabar, yaglibu mi'atain, bakal bisa ngelehkeun 200 tuh. Itu janji Allah. Jadi lamun aya jalma mukmin pejuang sejati 20 orang itu bakal bisa mengalahkan sabaraha? 200. Kalau ada yang benar-benar sabar. Sabarnya yang betul, jangan sabar sebagai alasan malas. Kan sering sabar teh alasan malas. Abi mah sabar we Ustaz, keun wae sa ayana we peluang teh moal maksakeun diri. Engke ge geus rezeki mah moal ka mana, padahal mah males teh gitu. Nah, sabar yang sebetulnya mah justru orang yang memiliki keteguhan, ketabahan, kayang panceg kana keyakinan sehingga moal unggut kalindual, moal gedag kaanginan. Moal luntur waktu, moal naon namina teh nya
mualeah ku zaman. Tuh. Itu yang sebenar-benarnya sabar. Nah, kalau orang muslim itu punya kesabaran yang benar, firman Allah itu bandingannya sama dengan 200. Tapi dawuhan Allah engke mah ku Allah diringankeun. Sabab beuki lami teh beuki lemah semangat kaum muslimin teh. Maka firman Allah, al-ana khaffafallahu ankum. Ayeuna mah ku kami diringankeun ka aranjeun teh kaum muslimin. Wa alima fikum dhafan, sabab Allah tahu aranjeun teh geus elehan ayeuna mah. Geus lemah ayeuna mah. Iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atain. Lamun anjeun aya 100 ayeuna mah hanya bisa ngelehkeun 200 tuh. Jadi makin menurun semangat kaum muslim. Maka di masa Nabi mah kata Nabi cukup 1.600 orang saja pasukan terlatih. Maka berangkat Rasulullah menantang 10.000 pasukan terlatih mana di kota mereka sendiri. Khaybar tuh kota benteng. Bentengnya we 8 lapis. Lapis pertama, kedua, ketiga makin ke tinggi, makin ke bukit. Makin ke dalam makin kuat, makin kokoh bentengnya, makin lengkap persenjataannya. Maka Rasulullah berminggu-minggu mengepung satu benteng gak berhasil. Akhirnya setelah segala cara ditempuh gak berhasil, Rasulullah mengumpulkan pasukannya di malam hari. Setelah beliau sholat, beliau berkata, dawuhan Rasulullah, la'u'tiyanna godan ar-rayata rajulan yuhibbullahu wa rasuluhu wa yuhibbuhullahu wa rasuluh. Besok pagi-pagi aku akan serahkan ini komando perang, bendera perang. Jadi Nabi itu kalau berperang bawa bendera perang. Kata Nabi, besok aku akan serahkan nih komando perang ini kepada seorang yang sangat mencintai Allah dan Rasul, dan Allah dan Rasulnya mencintai dia. Maka kata para sahabat, pabatan nasu laylata idzin yadukuna ayyuhum yu'toha. Sadayana prajurit malam eta semuanya tidur dalam keadaan gelisah. Naon margina gelisah cobi? Kabeh gelisah kira-kira isukan nu dipercanten ku Rasul saha gitu. Semua berharap ingin dia yang dipilih. Ya Allah, mudah-mudahan besok saya yang ditunjuk Rasul. Yang lain berdoa, ya Allah saya, jangan yang lain. Semuanya malam itu bermunajat kepada Allah, pingin dipilih oleh Rasulullah sebagai panglima perang. Begitu datang waktu subuh, berlomba-lomba orang datang ke tenda Rasulullah, ingin berada di saf paling depan, ingin kapunten ku Rasul. Mudah-mudahan kalau paling depan mah begitu Rasul ngareret tasi ieu we gitu kan gitu. Begitu selesai sholat, Rasulullah berdiri menengok-nengok, diliatin satu-satu, kan 1.600 seueur atuh Bapak Ibu ya. Kata Rasulullah, lihat-lihat dari ujung ke ujung, semuanya berharap, mudah-mudahan saya. Tiba-tiba Rasulullah berkata, aina Ali bin Abi Thalib. Kata Nabi, mana itu Ali bin Abi Thalib? Enggak kelihatan. Sehingga kata para sahabat, huwa yastaki ainaihi ya Rasulullah. Ali itu sedang sakit mata, tidak bisa hadir salat berjamaah wahai Rasulullah. Kata Nabi, ud'uhu, panggil dia, jemput. Kata Nabi, lagi sakit ya, enggak apa-apa, jemput saja. Akhirnya dijemput tuh sahabat. Dibawa ke payun Rasulullah, ke hadapan Rasulullah. Setelah di depan Rasulullah, maka Rasulullah berdoa. Kemudian beliau meludahi kedua mata Ali bin Abi Thalib. Ku Rasulullah diciduhan, buah. Tapi lainnya duhan dukun ya mah. Dijampe ku Rasulullah, namanya ruqyah. Sanes ruqyat. Benten air ru'yat mana kana hilal kaditunya. Ru'yatul hilal mana ong hilal.
Ai ruqyah mah ngadoakeun teu damang. Ruqyah syar'inya. Roko yarki roko yuroki ruqyatan. Jadi meruqyah, mendoakan kesembuhan pada orang sakit. Ku Rasul ditiup tah dua soca Ali bin Abu Thalib terus diusap ku jempol pananganana didoakeun. Apa yang terjadi? Pabaria langsung sembuh itu. Socana Ali nuju bengkak merah sembuh doakeun Rasul. Maka kata Ali, aku tidak pernah sakit mata lagi sejak itu. Bahkan matanya itu sangat tajam sehingga digelari seperti elang. Sehingga mata pedang pun kelihatan kemana larinya. Sehingga beliau ini orang yang sangat hebat di dalam peperangan. Maka kata Rasulullah, ya Ali, unfud ala rislika. Bawalah bendera perang ini, pimpin itu pasukan. Kata Ali, anu qatiluhum hatta yakunu mislana, wahai Rasulullah, apakah aku harus memerangi mereka sampai seperti kita? Kata Nabi, unfud ala rislika fad'uhum ilal Islam. Jangan sembarangan, dakwahi dulu ke Islam, kata Rasulullah. La an yahdiyallahu bika rajulan ilal Islam khairun laka min humrun na'am. Lamun anjeun bisa mere pituduh ka hiji jalma sehingga dapat hidayah masuk Islam, nerima Islam, eta leuwih hade keur anjeun tibatan kenging rampasan perang. Tuh dawuh Rasulullah. Jadi nu utama mah ngaislamkeun kata dakwah. Maka berangkatlah Ali, dipelajarilah itu benteng, dicari mana titik yang paling lemah. Setelah Ali menemukan, maka menginstruksikan membuat sebuah alat pelontar batu. Batunya dilumuri oleh minyak zaitun. Harita mah cenah minyak tanah, da cenah aya pertambangan. Jadi minyak dari buah-buahan, buah zaitun. Dilumuri, setelah dilumuri dibakar, dilemparkan ke atas benteng itu. Dari sekian dilempar-lempar, akhirnya sebahagian kena membakar benteng. Maka panik itu pasukan Yahudi. Maka mereka turun dari bentengnya, terjadi pertempuran, didobraklah satu benteng, kenging. Akhirnya masuk terus ngarangsek sampai ke benteng yang terakhir tuh. Nah, nu paling lami ngepung benteng terakhir karena mereka dikawal ketat oleh pasukan yang kuat. Sampai akhirnya terjadi pertempuran antara Ali bin Abu Thalib dengan Marhab, panglima tertinggi perang angkatan perang Yahudi. Terjadilah duel, wah luar biasa, disaksikan oleh dua pasukan. Wah itu dahulu kalau perang begitu dahsyat, hadap-hadapan. Kalau sekarang kan perang teh nyumput. Soalnya yang paling banyak senjatanya kayak Israel nyumput di tank baja, nyumput di Iron Dome, nyumput di di rudal, di ini jelegur, anu korban jadi rakyat. Dulu mah perang sedahsyat apapun rakyat nggak jadi korban karena yang bertempur hanya tentara. Dan yang menang itu yang betul-betul jagoan gitu, bukan yang licik gitu. Maka akhirnya terjadi pertempuran antara Ali bin Abi Thalib dengan Jenderal Marhab, orang Yahudi. Begitu sengit pertempuran itu sampai digambarkan debu itu membumbung ke langit sampai nggak kelihatan itu orang yang sedang bertempur. Tiba-tiba teriaklah si Marhab, terkena oleh serangan tombak Ali bin Abi Thalib. Maka Ali bertakbir, Allahu Akbar, ternyata dia sudah tewas. Nah paniklah itu orang-orang Yahudi, diserbulah, direbutlah benteng mereka menyerah. 10.400 tentara Yahudi menyerah kepada 1.600 orang. Masya Allah. Itulah kemenangan yang besar yang Allah berikan pada kaum muslimin. Maka orang Yahudi dirampas semua senjatanya, mereka boleh tinggal di situ, tapi mereka semuanya jadi di pengolah lahan Khaibar, dikuasai oleh kaum muslimin. Mereka semuanya jadi petani-petani. Tidak boleh memproduksi senjata, tidak boleh ini. Nah, itulah sejarah
kehancuran Yahudi di Khaybar. Nah, para jamaah sekalian, apa pelajaran yang kita ambil dari peristiwa ini? Satu, bahwa dalam perjuangan itu tidak semata-mata jumlah, tidak semata-mata keberanian persenjataan, tapi yang paling pokok adalah semangat, dan semangat itu adalah kecintaan pada Allah dan Rasul. Nah, kenapa Rasul memilihnya siapa yang akan jadi pemimpin ini? Kata Rasul, yang paling cinta pada Allah dan Rasul. Sebab Bapak Ibu sekalian, orang tidak akan mau berkorban, tidak mau berjuang sepenuh hati kalau dasarnya bukan cinta. Kalaupun mau berjihad, berkorban, pasti tujuannya riya, dunia, tidak akan diberikan kebarokahan, kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini pelajaran bagi kita. Yang kedua, bahwasanya dalam Islam tidak dilarang orang mengharapkan, menginginkan, mencintai kedudukan jabatan kalau niatnya karena Allah dan Rasul tuh. Makanya kenapa para sahabat semalam itu semuanya berdoa, ya Allah, mudah-mudahan saya yang kepilih, saya yang kepilih. Jika nanti seperti malam pengumuman menteri kabinet Pak Prabowo. Itu semua menteri pada nungguin kapan saya dipanggil. Apa saya jadi apa tidak. Wajar. Tapi yang diajarkan oleh Islam apa? Asal dasarnya mencintai Allah dan Rasul. Niatnya untuk membela agama Allah. Dasarnya karena melaksanakan kecintaan pada Allah dan Rasul. Tidak tercela. Dalam Islam ada jabatan kedudukan yang tercela, yang terhina. Itulah jabatan kedudukan yang dasarnya rakus, dasarnya ambisi, dasarnya dunia. Maka dicontohkan dalam Al-Quran kerusakan para pemimpin yang dasarnya kerakusan jabatan. Fir'aun, Namrud, kaum Samud, kaum Ad. Nah, itu semuanya menerangkan tercelaknya kedudukan, kekuasaan yang dasarnya hawa nafsu. Makanya Rasulullah sampai menasihati sahabat. Yang dinasihati Nabi itu diantaranya adalah Abu Dar Al-Ghifari, ya Aba Darin, la tas'alil imarah, fa innaha amanatun wa innaha hizyun wa nadamatun yaumal qiyamah. Illa man akhoda bihakia. Wahai Abu Dar, kata Nabi, kamu mah jangan minta-minta kedudukan, jabatan. Kedudukan jabatan itu amanah dan jadi kehinaan di hari kiamat, kecuali bagi orang yang mengambil dengan haknya, kata Rasulullah itu. Maka yang boleh itu ngambil karena haknya. Apa haknya itu? Bahwa dia memang orang kompeten, orang ahli, orang mampu, berhak untuk menerimanya. Kalau yang berhak, bukan berhak, tidak boleh. Karena itu akan memegang amanah yang tidak kapasitasnya, kemampuannya. Itu yang disebut dengan khianat. Kata Nabi, akan terjadi kiamat itu kalau amanah diserahkan pada yang bukan ahlinya. Tuh. Amanah di situ, amanah kekuasaan salah satunya. Tapi intinya mas ada yang amanah. Tapi yang paling pokok amanah kekuasaan. Tapi kalau orang punya keahlian, kemampuan, lalu dia membiarkan kedudukan jabatan diambil oleh orang yang merusak, dia malah berdosa. Nah, itu sebabnya Bapak Ibu, kenapa di dalam Al-Quran Allah mengkisahkan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu ketika dipanggil oleh Raja Mesir, lalu Raja Mesir mengatakan, engkau betul seorang pemuda yang ahli menafsirkan mimpi. Kata Yusuf, betul, aku orang yang ahli menafsirkan mimpi. Maka kata Raja Mesir, kalau engkau betul ahli menafsirkan mimpi, coba tafsirkan mimpi saya. Ini semua para ahli tukang sihir, tukang tenung, tukang takwil mimpi, gak ada yang sanggup menafsirkan mimpi saya. Karena mimpi saya ini aneh, berulang-ulang terus. Ke Raja Mesir ini, dalam mimpinya melihat 7 ekor
sapi yang gemuk dimakan oleh 7 ekor sapi yang kurus. Gimana ini sapi kurus makan sapi gemuk? Kok sapi makan sapi? Melihat 7 mun di Sunda mas 7 sadapur gitu kan, 7 dapur pohon gandum. Ini memakan 7 tangkai pohon gandum yang gemuk, yang kurus makan, yang kering ini malah memakan yang subur. Aneh mimpi itu. Mula-mula Raja Mesir itu tidak peduli, mungkin itu mimpi biasa, tapi berulang-ulang itu. Akhirnya dikumpulkan semua para tukang sihir dan ahli tawil mimpi, nggak ada yang sanggup menerangkan apa ini maksudnya. Mendengarlah bahwa ada seorang pemuda di penjara yang ahli menafsirkan. Itu Raja Mesir mendengar informasinya dari pelayannya itu yang dulu di penjara bersama Yusuf. Maka kata Nabi Yusuf, saya akan menawilkan mimpi itu kalau jelas upahnya apa. Kata Raja Mesir, innaka laminal muqarrabin, nanti kamu saya jadikan orang yang dekat kepada saya. Kata Nabi Yusuf, tidak mau kalau cuma jadi orang dekat, ngapain? Kata Nabi Yusuf, iz'alni ala khazainil ardi, inni lahafidun alim. Kalau mau saya terangkan itu takwil mimpi Tuhan, jadikan saya ini Perdana Menteri. Karena saya ini orang yang punya keahlian, punya pengetahuan, kata Nabi Yusuf. Hanya tidak ada pilihan tuh si Raja Mesir tuh. Ya udah kalau gitu, asal kamu betul bisa menjelaskan, menerangkan yang sebenarnya, aku angkat kau jadi bendaharawan negara, menjadi Perdana Menteriku, orang kepercayaanku. Maka dijelaskan oleh Nabi Yusuf. Kata Nabi Yusuf, ini teh mimpi ilham dari Tuhan, dari Allah, melalui engkau seorang raja, tentang peristiwa yang akan terjadi 7 tahun ke depan di negeri Mesir ini. Akan terjadi setelah 7 tahun ini satu musim kemarau panjang yang kalau tidak diantisipasi akan menghabiskan seluruh kekayaan negeri. Orang akan jatuh miskin, kelaparan, mati ini rakyat. Kaget itu Raja Mesir. Oh, itu yang akan terjadi. Kalau betul itu yang akan terjadi, coba bagaimana kamu mengatasinya? Jadikan saya Perdana Menteri, gitu kata Nabi Yusuf. Maka Nabi Yusuf diangkat. Mulailah Nabi Yusuf menggencarkan pertanian, irigasi dibangun, pertanian dikembangkan, sehingga melimpah-limpah terus selama 7 tahun panen itu. Itulah yang disimpan, dikeringkan. Gandum-gandumnya itu dipenuhi itu tempat-tempat logistik itu kalau di kita mah itu gudang Bulog itu dipenuhi gandum, jagung. Nah, begitu pula ternak-ternak dikembangkan supaya banyak berlipat-lipat sehingga nanti untuk 7 tahun tetap terjaga cadangan pangan dan daging. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala tidak melarang Nabi Yusuf jadi Perdana Menteri Fir'aun yang musyrik tuh sekalian. Hari Fir'aun teh menyembah Allah atau menyembah bintang, bulan? Menyembah bintang, menyembah bulan. Bangsa Mesir mah menyembah dewa Syamas dan Dewi Komroh tuh. Dewa Syamas teh dewa matahari, Dewi Komroh teh dewi bulan, dan Dewi Iris yaitu Dewi Sungai Nil. Itu sembahannya orang Mesir. Tapi Nabi Yusuf tidak memikirkan itu. Yang beliau pikirkan ini nasib rakyat. Yang beliau pikirkan nasib apa? Nasib rakyat. Rakyat emang gak berdosa. Biarin itu yang durhaka sama rajanya. Yang penting saya bisa menyelamatkan mereka. Nah, itu misi Nabi Yusuf. Ini pelajaran apa? Pelajaran bahwa orang alim, orang yang punya ilmu, kalau punya kesempatan memimpin harus diambil.
Tujuannya bukan mencari jabatan, mencari kedudukan, mencari dunia, tapi nyalametkeun masyarakat. Tuh, itulah dalam Islam sekalian. Allah membolehkan bahkan mengizinkan seorang nabi jadi bawahan raja musyrik. Ini namanya siasatu dakwah. Siasat dakwah. Maka pelajaran dari hadis Nabi ini menerangkan begitu. Para sahabat itu semuanya menginginkan. Sampai-sampai kata Umar bin Khattab, demi Allah aku tidak pernah menghayalkan, mengangankan kedudukan, jabatan selama hidupku kecuali malam itu. Karena ada janji dari apa? Dari Rasulullah yang akan memimpin ini orang yang cinta pada Allah dan Rasul. Itu yang ditujuannya. Nah, pelajaran dari hadis ini juga menerangkan apa? Bahwa ternyata Bapak sekalian, cinta pada Allah dan Rasul itu adalah modal perjuangan dan kemenangan yang paling pokok. Nah, karena itu Ibu bapak sadayana upami orang ningali dina Al-Qur'an, sadaya ajaran Islam itu akidah, ibadah, akhlak. Puncakna eta teh aya dina naon? Dina mahabbah, dina kacintaan. Jalmi moal tiasa imanna sampurna, imannya lengkap, dugi ka puncak keimanan lamun teu acan dugi kana cinta ka Allah sareng Rasulnya mahabbah. Makanya kenapa di dalam Al-Qur'an ketika menerangkan puncaknya kecintaan, katakanlah oleh Muhammad, kalaulah bapakmu, anakmu, istrimu, keluargamu, perniagaanmu, kemudian rumah-rumah kamu yang kamu bangun dengan kemewahan, bisnismu yang kamu takut bangkrut, lebih dicintai dari Allah dan Rasul, tunggu kehancurannya tuh. Jadi artinya puncak iman teh cinta ke Allah dan Rasul segalanya. Eta surat Taubah ayat 24. Dina hadis mah tos kantenan seueurnya. Dawuhan Rasulullah, jalmi moal dugi kana nikmatnya iman. Iman teh moal karaos nikmat, lezat lamun can puncaknya cinta ka Allah dan Rasul. Memang tiasa wae iman mah seueur iman ka Allah. Tapi ka lezat dina iman sesah teh. Apa cirinya lezat dina iman? Nikmat dalam iman teh jangankan nuju bagjana, suksesnya, sehatna, berhasilna, tedamangnya, susahnya, penderitanya justru nikmat. Nah, itulah cinta. Cinta mah ngarobah sagarupi jadi nikmat. Kan urang teh sadayana ge betah di dunia karena cintanya punya, cinta kadunya. Sok lamun teu cinta dunia mah bosen di dunia, capek. Tapi karena cinta kacaroge sanaos capek ngawulaannya, nikmatnya punya. Leres teh Bu? Nikmat teh bunga ulaan caroge Bu. Kok juga nu ragu bapak-bapak? Nikmat teh ibu-ibu. Mun teu nikmat mah buktinya bertahan, itu nikmat berarti. Mun teu nikmat mah geus kabur ti bumi. Caroge susah payah bekerja keras ngabiayaan istrina, murang kalina, keluargina. Istilahna sirah dijadikan suku dijadikan sirah, meres keringat banting tulang, nikmat we bagja. Namun teu nikmat mah stres. Kenapa? Karena ada mahabbah, cinta kepada keluarga, anak istri. Maka ku Allah disebutkan eta teh fitrah kahirupan. Lamun teu aya kacintaan moal nikmat hirup. Zuyyina lin-nasi hubus syahawat minan nisa wal banin. Dihiasan ku Allah teh kahirupan urang teh cinta kana kasenangan dunia. Lamun teu cinta mah bosan hirup teh. Cobi sadayana jalmi nu tos hilang rasa cintanya di dunia, akhirna bunuh diri. Negara-negara anu mayoritas non muslim jauh tina agama
cintana teu bener kana dunia teh akhirna banyak nu frustasi, tingkat bunuh dirina teh tinggi di Jepang, di China, di negara-negara ateis itu tingkat bunuh dirinya sangat tinggi. Naon margina sabab hampa jiwanya. Orang mukmin mah cintana benar ka Allah Rasul, cinta dunia karena Allah dan Rasul. Mun usah abi mah mencintai pun bojo karena Allah, mun lain karena Allah mah. No, abi mah mencintai caroge karena Allah. Karena Allah itulah yang jadi dasarna. Maka kata Nabi, nu nyababkeun jalmi nikmat dina iman teh an yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi bima siwahuma, lantaran Allah dan Rasulnya telah dicintai melebihi yang lain-lain tuh. Ayeuna urang sanaos ku ciwa ku dunya, ku ciwa ku keluarga nikmat, naon sababna? Da karena Allah. Cobalah mun bukan karena Allah mah ku ciwa di keluarga kabur, ku ciwa di jamiah kabur. Gentreng saeulik jeung jamiah apa namina teh kereles weh, teu aya lagi ngaos tara berjamaah tara naon keheul tah kepimpinan cabang gitu. Keheul tah ketua jamaah, nah keheul ka ketua jamaah jadi keheul ka masjid. Terus teh aya nu kitu teh bab sadayana? Aya teh ngangkeun we aya mah. Berarti can bener teh imana ka Allah jeung Rasul. Kok tersinggung ku jamaah, tersinggung ku rerencangan, ketinggung ku babaturan, jadi keheulnya di ka masjid. Jadi Allah nu ditinggalkeun. Tara ngaos, tara berjamaah, tara berjamiah. Itu lemahna cinta ka Allah dan Rasul. Lamun tos cinta ka Allah dan Rasul mah enggak peduli, saya mah karena Allah dan Rasul, bukan karena ketua jamaah, bukan karena ketua cabang, bukan karena DKM. Ini kunci kemenangan berdakwah di jalan Allah karena mahabbatullah. Jadi moal sampurna iman hiji jalma lamun teu acan dugi kana mahabbah ka Allah sareng ka Rasulnya. Cinta ka Allah ka Rasul nu saleresna. Anu kadua ibadah. Ibadah puncakna mahabbah oge, cinta. Mawi dalilna oge dina Al-Qur'an, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Lamun aranjeun bener cinta ka Allah tuturkeun kaula dawuhan Rasul. Engke Allah bakal males kecintaan aranjeun, malahan bukan dibales kecintaan hungkul, dihampura sadaya dosa aranjeun. Cik ayat eta miwarang nuturkeun ka Rasul teh dina ibadah atau dina cinta? Dina ibadah atau dina cinta? Nya dina cinta. Kan ceuk ayatna ge kul in kuntum tuhibunallah, lamun aranjeun cinta ka Allah, lain kul in kuntum ta'budunallah. Lamun aranjeun ibadah ka Allah kudu nurut ka Rasul, teu aya ayatna. Da ayat mah marentahna ge lamun anjeun cinta ka Allah tuturkeun Rasul. Kunaon atuh usad eta ayat sok digunakeun keur dalil kudu nyontoh ka Rasul dina ibadah. Sabab ari puncak ibadah teh eta aya dina mahabbah, dina cinta. Sanaos urang dugdug ceuk salat saalus-alusna tapi eueuh cinta dina salat urang ka Allah Rasul, kosong salat. Sanaos urang dugdug ceuk dina saum, sanes nu wajib bungku, nu sunah makan, nu mubah dilaksanakeun, bahkan nu haram ge dilaksanakeun saum teh. Kan aya nu saking semangatna ibadah, naon we laksanakeun, nu penting mah ibadah. Manya aya ibadah haram. Aya teh ibadah haram misalnya, aya teh. Ya aya tuh ibadah nu kaluar tina tuntunan Rasul. Haram apa halal? Ya haram. Kan kata Rasulullah, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Moal ke ditolak aya teh dilarang mah ku Allah. Seperti Rasulullah ngelarang la tahtasu lailatal jum'ati bi sholatin duna lailah. Ulah ngabiasakeun ngahususkeun salat teh malam Jumat hungkul, dual malam Jumat mah tara salat. Tuh. Berarti eta teh salat nu dilarang. Naon dilarang? Ngahususkeun salat malam Jumat. Salat naon ieu teh? Salat malam Jumat teu aya salat malam Jumat. Nya usah salat tahajud dengan malam Jumat. Nah malam Jumat hungkul.
Dilarang malah ku Rasul tuh. Jadi ibadah ge aya dilarang. Wala tahtasu yaumal jumati bisaumin dunal ayam. Ulang ngahususkeun puasa poe Jumat hungkul teu pernah puasa di hari nu lain tuh. Teu kenging. Jadi aya salat nu dilarang, aya puasa nu dilarang. Naon anu menyelisihi ketentuan Allah sang Rasul. Manya usah aya salat dilarang, lain salat nu dilarang teh eta ngahususkeun malam Jumat teh ti mana? Manya usah aya puasa nu dilarang, sanes puasa nu dilarang teh eta nganungtukeun poe Jumat hungkul teh ti mana? Nah, poe nu lain tara saum. Nah, ini dina Islam. Jadi ibadah tuh puncakna nalika dasarna semangatnya mahabbah. Sabab lamun ibadah dasarnya tos mahabbah lain wae lain wae menaikeun kewajiban tapi merasa bahagia, merasa nikmat. Ciri orang beragama teh akidahna sampai kana mahabbah, ibadahna sampai kana mahabbah, nikmat dina beragama tuh. Cirina candugi kana mahabbah teh bosen dina beragama teh. Ya teh asa bosennya kakarek tah salat bieu teh geus salat di wae teh. Geus adzan di wae. Kakarek kamari perasaan ngalunasan Ramadan. Ayeuna geus datang di bulan Ramadan. Nikmat teh ibadahna, teu aya nikmat, nu aya beban tuh. Kenapa? Can nepi kana makom mahabbah, can nepi kana makom cinta. Maka Rasul mah ukurannya cinta. Sabab lamun tos ku cinta mah jadi buta matanya, buta hatina. Nu dipikirkeun teh kacintaanana. Kan lamun cinta telah menggurita dalam jiwa, tai ayam merasa coklat kan gitu. Nah, jalmi upami tos mahabbah ka Allah, pengorbanan pun jadi kebahagiaan. Komo deui atuh karunia ti Allah. Ini kuncinya. Jadi ibadah puncaknya mahabbah. Karena itu kata Ali bin Abi Thalib, ada orang beribadah kepada Allah tuh kakarek nepi kana dasarna teh kasieun, takut. Nah, ieu mah jalma taatna teh lamun disingseunan wae. Lamun diamang-amang baru taat. Eta mah ibadahnya taatnya orang Yahudi ka Nabi Musa. Sampai supaya taat wae gunung Tur diangkat ku Allah teh. Kata Nabi Musa, sok rek taat moal sia, tuh lihat tuh gunung di luhur. Kakarek taat. Tah eta mah jalma anu bedegong. Taat na teh lamun disingsieunnan. Eta mah kudu loba disingsieunnan weh. Matak di urang ge loba we dongeng nu nyingsieunnan. Hayang naatkeun jalma teh disingsieunnan we. Nyieun we dongeng-dongeng dipasieunneun tuh. Timbulah majalah Hazanah dulu teh, Hidayah. Aya tuh dulu mah majalah Hidayah, eusina teh dongeng dipasieunneun we. Nu teu salat nalika dikuburkeun, tiba-tiba meledak kuburanna, keluar jalmana. Disingsieunna tuh lantaran tara salat berjamaah sia. Aya nu sieun. Kitu akhirnya salat berjamaah. Tapi kan ngadidik kata atuh kasieun ka iraha. Lila-lila mah kana disingsieunnan wae jadi naon? Jadi tenggar kalong. Ah, karep teh geuningan loba cenah nu leuwih goreng ti saya ge teu naon pas mau teh. Nah, kan metode nanamkeun taatna kasieun. Jalma anu nanamkeun kasieun mah biasana diterapkeun di negara-negara komunis. Negara komunisme maka represif. Ngalawan saeutik didor gitu. Negara-negara anu otoriter mah nerapkeun sistem keras. Ngalanggar saeutik dipancung kakarek taraat. Tapi jalma teh taatna stres. Lain nikmat taatna teh sieun, lamun taat ku kasieun moal nikmat, tapi naon? Stres tuh, tertekan, depresi. Aya sawangsulna jalma nu taatna teh lantaran dibibita terus, diiming-iming terus. Tadi mah diamang-amang, disingkeuna aya mah diiming-iming. Coba mu malam Jumat baca la ilaha illallah 1000 kali saja dijamin masuk surga. Lamun baca ieu sakieu kali, wah itu teu salat teu puasa ge, diampura ku Allah. Timbulah dongeng-dongeng ngabibita. Terus teu. Da loba jalma anu taat teh lantaran dibibita.
gampang leah lantaran diberi hadiah. Di urang makan lo bajalmi anu ninggalkeun iman ge gara-gara ku supermi. Deui ka ditanggalkeun iman oge. Itu murah teuing kataatan teh lantaran gampang dibibita. Maka kata Ali nu kahiji mah tahapana ibadatul ubad, taatna kaum budak disingseunan, dipecut, dihukum, dipenjara. Anu kadua mah ibadatut tujar, ibadahnya tukang dagang, soson-soson jeung suhuna teh lamun katingali kauntungeunana. Nabikeun ka poho sare, poho tunduh, wah semangat ieu keur jualan lantaran keur laku gitu. Nalika kirang we untungnya ditinggalkeun we gitu kan. Tajalmi lamun dina ibadah oge dasarna kitu. Lamun teu digembar-gemborkeun fadilahnya, kaistimewaan teu tertarik. Ah, teu aya ngaos fadilah di dinya mah kan gitu. Maka anu katilu tingkat ibadah nu tertinggi teh disebut ibadatul muhibbin, ibadahnya para pecinta tuh. Kalau ibadah para pecinta mah lain sieun, lain kabita tapi nikmat. Nah, ini dalam ajaran Islam. Maka kenapa kul in kuntum tuhibbunallah. Lamun bener anjeun ibadah ka Allah, iman ka Allah, geus nepi kana makom cinta, sok tuturkeun kaula. Jadi hanya Rasul yang telah sampai makom mahabbah, itulah harus kita ikutin. Moal aya nu duwi ka makom mahabbah lamun teu ngikutin Rasulullah. Yang ada menyimpang, menyeleweng. Nah, ini rahasianya al-mahabbah dalam beragama, dalam berjuang, berjihad di jalan Allah. Begitu pula bes kalian mahabbah dina akhlak. Akhlak Islam mah puncakna teh mahabbah, nalika tos cinta ka sasama seperti cinta ka diri sorangan. Nalika cinta ka alam semesta ciptaan Allah geus seperti cinta kana diri sorangan. Cinta di dieu mah hartosna kalau orang lain menderita karena suatu musibah, kita juga seperti ikut menderita seperti orang lain. Kalau orang lain bahagia karena nikmatnya Allah, urang we ngikut bahagia seperti nikmatnya keuna ka urang. Itu mencintai sesama seperti mencintai diri sendiri. Janten puncak tina sadaya syariat Islamah, boh akidahna, boh ibadahna, boh akhlak muamalahna, eta teh sadayana mahabbah, kacintaan ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, mawi dina salah saeueus hadis disebutkeun ku Rasulullah, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Moal arasup surga anjeun teh angin lamun ariman, wala tu'minu hatta tahabu, jeung moal nepi kana derajat iman nu sabenerna angin lamun geus saling mika cinta. Tuh sampai begitu. Maka timbullah hadis hal adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Nah aranjeun hayang ku kami ditunjukkeun dawuh Rasulullah kahiji perkara lamun ku anjeun dijaga diamalkeun bakal saling mika cinta. Absus salam bainakum, kudu tebarkeun salam. Ai salam teh saling ucapan assalamualaikum, tapi hartosna kasalametan, kaberkahan, rahmat Allah keur anjeun kan eta hartos salam teh. Maka teu mungkin jalma assalamualaikum kadulurna tapi gaweannya zolim kadulurna. Naon harti salamna? Ari pidato pakai assalamualaikum, ari kabijakanna zolim, kan gak mungkin. Makanya Imam Syafi'i pernah dipanggil oleh Harun ar-Rasyid. Lalu Imam Syafi'i bertemu dengan Harun ar-Rasyid, assalamu alayka ya amirul mu'minin. Kata Harun ar-Rasyid, waalaikumsalam. Ketika diskusi ternyata Harun ar-Rasyid itu mau menangkap Imam Syafi'i karena tidak mau dijadikan qadhi. Karena Imam Syafi'i lebih memilih menjadi independen daripada pejabat. Beliau menyerahkan yang lain saja. Maka kata Imam Syafi'i, kenapa Tuhan mau menjarakan saya? Kan Tuhan sendiri sudah mengatakan keselamatan bagi saya, rahmat Allah bagi saya. Akhirnya malu tuh Harun ar-Rasyid. Nggak jadi, oh iya, saya telah mengucapkan salam kepadamu, masa saya memenjarakan kamu? Ini kalau kita paham makna salam. Intinya apa? Islam itu
puncaknya adalah kedamaian. Maka disimbolkeun dina salat oge dikawitan ku naon? Allahu Akbar, takbir. Itu menegaskan tentang pengesaan Allah. Diakhiri ku naon? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi diawali warabbaka fakabir, Tuhan mu agungkan, diakhiri ku saling mika cinta. Nah, janten intinya Bapak sadayana tina kesempatan saya tina kisah tadi peristiwa Khaybar saja itu pelajaran kayak urang sadayana. Oh, ternyata ibrohna teh seueur. Mawi kita yang berat itu dalam beragama bagaimana mencapai sampai pada mahabbah. Kita beribadah, kita sholat, saum, zakat, kita berdakwah, kita berjamiah. Kalau bukan karena mahabbah, itu semuanya pasti bakal pudar. Akhirnya bakal istilahnya bakal bahasanya itu lekang dimakan zaman, luntur dimakan waktu. Kalau dasarnya bukan mahabbah. Nah, mudah-mudahan urang sadayana nu hadir di majlis ieu dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala rasa cinta ka Allah, ka Rasul, cinta kana agamana, cinta ka sasama, cinta kana ngadawakeun agama Allah Subhanahu wa taala. Maka ku kacintaan nu salaresna urang bakal ngaraos nikmat dina beriman, berislam, berjamiah, berdakwah insyaallah. Bapak Ibu para wargi sadayana nu kusim kuring dipihormat sakitu rupiananya tos lebet waktu duhur waktu isya di waktu maghrib sim kuring mah tos dijama da musafir. Nah Bapak Ibu tacan teu langkung nah aya patarosan teh aya biasana Pak Ustad bilih bade mah nya. Nah soklah da isya mah kenging diakhirkeun oge ya kenging, bahkan langkung saya langkung wengi isya mah lamun teu jadi hoream. Lamun jadi hoream mah ya di awal waktu we. Tapi upami teu hoream mah langkung saya akhir waktu isya mah itu sunahnya akhir waktu. Tapi dawuhan Rasulullah innaha la waqtuha laula nasyqa alamati. Akhir waktu isya itu yang paling utama kata Nabi, kalau tidak memberatkan. Lamun teu ngaberatkeun maka umat kami dawuh Rasul kami mah hayang salat isya teh akhir waktu. Nah, tapi bilih ngaberatkeun nah sunah Rasul sim kuring ge moal lami-lami gitu. Aya patarosan Ibu Bapak, sok atuh kesempatan. Mangga bebas ya lah, mangga. Manfaatkeun waktos. Nah, manfaatkeun waktos. Mangga nah Pak yang ke ibu-ibunya terus Bapak mangga mohon Pak mangga mohon ya mohon. Masalah memilih pemimpin di negeri ini Ya. Kalau nggak salah di dalam surat Al-Maidah kan ada. Iya. Apakah boleh kita Iya. memilih pemimpinnya muslim kepala negara? Terus apakah kalau zalim bagaimana sikap Iya. kita atau tindakan umat Islam? Iya. Itu Bagaimana menurut Al-Quran kan tidak boleh memilih pemimpin yang non muslim. La yattakhidil mu'minunal kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Tidak boleh orang mukmin menjadikan pemimpin yang bukan orang mukmin. Satu, di ayat yang lain innama waliyukumullahu wa rasuluhu waladina amanu alladina yuqimunas sholata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Surah ayat. Tidak boleh orang mukmin menjadikan pemimpin selain dari orang mukmin. Pemimpin kamu itu Allah Rasul. Tapi itu tadi Nabi Yusuf kenapa dibolehkan? Nah gitu. Ya tapi pikir siasah namina. Jadi pikir teh sanes ibadah wae, pikir salat, pikir saum, apa pikir. Kapan dilarang dan diharamkannya itu? Nah, ketika ada sesama mukmin dengan pemimpin lain yang kafir, kita wajib memilih yang mukmin.
Tapi lamun kabeh pemimpinnya kafir, calona kumaha? Maka ini fikih siasah. Kalau tidak ada surah Yusuf ini susah kaum muslimin nu hidup di Rusia. Di Rusia itu tim mimiti presiden tapi KRT-nya kabeh komunis. Leres teu? Sedangkan kaum muslimin di situ ada berapa? Ada 10%. Dari 500 juta umpamanya penduduk dunia yang komunis di Cina, bahkan 1,5 miliar penduduk Cina komunis dimimiti presiden sampai ke RT na cik kumaha pas milih. Terus tuh, nah jadi ayat itu betul, tapi konteksnya mana? Ketika di tengah masyarakat yang sudah mayoritas muslim, yang di situ kita memilih antara dua, A muslim, B kafir, tidak ada pilihan, wajib. Nah, gitu. Tapi ketika di situ semuanya non muslim, tidak ada pilihan. Kalau tidak, ini yang binasa umat. Makanya kenapa para mufti-mufti mau ditunjuk oleh Putin. Jadi di Rusia ini saya punya beberapa teman mufti Rusia, mufti Chechnya, mufti Azerbaijan, mufti itu. Di beberapa negeri yang itu pemimpinnya non muslim. Kalau di Grozny ya di Chechnya memang presidennya muslim, Muhammad Ramdan gitu kan. Tapi di beberapa negeri non muslim. Tapi kalau nggak ada pemimpin muslim lebih bahaya lagi. Nah, mereka bisa dimurtadkan, maka jadi nerima dia presidennya non muslim, bukan lagi non muslim, ateis, tidak bertuhan. Tapi dengan adanya mufti muslim, mereka jadi hormat ke Islam. Masjid dibangunkan, sekolah diizinkan, belajar agama difasilitasi, bahkan dibangunkan di Moskow itu satu masjid yang besar sekali menampung 200.000 jamaah. Tuh, itu karena pendekatan. Jadi ayat itu betul, hadis betul, tapi tadi diposisikannya di mana? Nah, seperti tadi hadis nu ngalarang, sareng anu ngabolehkeun. Itu namanya fikih siasa. Nah, janten ai siasa mah ningali situasi kondisi. Di zaman Nabi Yusuf benten tentos dengan kondisi di Indonesia. Tapi cocok untuk di negara-negara Amerika, Eropa, Rusia yang mayoritas non muslim gitu. Janten jelas? Nah, janten jelas. Maka kebijakan memilih siasa itu itulah ada di para pemimpin Islam, melihat mana kemaslahatan umat gitu. Terus nanti ibu-ibu mangga, ibu-ibu aya bade ini kehormatan ke ibu-ibu, bilih majarkeun diskriminasi. Terus dipaparin kesempatan ibu-ibu mangga. Tek kedah masalah nu tadi sami sareng bapak nu sanes mangga. Bilih aya patarosan dina mangga ibu tuh mangga. Mohon. Iya. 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 Iya, bagus sekali Bapak sekalian. Jadi batas urang ngawujudkeun mahabbah kacintaan kasasama teh kumaha. Ieu ge sami itu ada pikihnya. Tiasa disamaratakeun setiap kondisi. Maka dalam Al-Quran Allah memuji tingkat mahabbahnya kaum Ansor kepada kaum Muhajirin. Masya Allah. Sampai dalam surah Al-Hasr Allah firmankan, walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajaru ilaihim wala yajiduna fi anfusihim harajan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Masya Allah, itu pujian Allah kepada tingkat keimanan
orang-orang Madinah. Dan penduduk Madinah itu yang telah beriman sebelum datangnya kaum Muhajirin. Yuhibbuna man hajaro ilahim, maranehna mika cinta ka dulur maranehna nu hijrah. Wala yajiduna fi anfusihim harajan, teu pernah ngarasa terbebani, teu pernah ngarasa kaberatan keur nulungan dulur-dulurna anu hijrah leuwih susah ti maranehna. Wa yusiruna ala anfusihim, bahkan maranehna miheulakeun kabutuhan dulurna tibatan kabutuhan diri sorangan. Masya Allah, dipuji ku Allah. Naon buktosna orang Madinah teh leuwih mika cinta dulurna Muhajirin tibatan dirina sorangan. Ku Rasulullah dipersaudarakeun apa Abdurrahman bin Auf dengan Amr bin Robi'. Amr bin Robi'. Kata Rasulullah, aku persaudarakan kau Abdurrahman bin Auf dengan Amr bin Robi'. Amr bin Robi' ini seorang orang kaya di Madinah. Kata dia kepada Abdurrahman, wahai Abdurrahman, Rasul telah mempersaudarakan saya dengan kamu. Saya ini orang yang cukup kaya di Madinah. Kata dia, inna li hadikotani, aku punya 2 kebun. Maka kata dia, ikhtar ayyahuma ahabba ilaika, pilih tuh kebun saya mana yang paling kamu sukai. Aku akan serahkan separuhnya kepadamu. Masya Allah. Ada yang diurang nu kitunya kadulur nu bikin gak, ya Muhajirin ya boga kebun dibagi 2, boga imah dibagi 2. Memang teu wajib kitu, tapi lamun sanggup kitu dipuji ku Allah Subhanahu wa taala. Itulah sahabat Ansor. Bahkan yang sangat mengagumkan apa? Inna indi zaujatani, aku punya 2 istri. Punya 2 istri. Kata dia, mana yang engkau taksir, aku akan ceraikan. Nanti setelah masa idahnya habis, kamu nikahi. Sampai segitunya orang yang mampu. Tapi apakah semua orang sanggup gitu? Tuh. Nah, ini namanya sudah al-isar. Tapi apakah dia menyebabkan jadi tidak punya tanah? Tidak, dia masih punya separuh lagi. Apakah dia menyebabkan tidak punya istri? Tidak, ada istrinya 2. Coba mau di sini hiji atau dipasihkan kumaha aja tegaduh. Ini mah hanya gambaran, lain hartosna urang kudu sama persis gitu. Tapi contoh mahabbahnya sahabat di antara mereka, karena di masa-masa perjuangan yang berat, ketika kaum Muhajirin baru datang ke Madinah nggak punya apa-apa, sehingga kaum Madinah juga kesulitan, tapi Muhajirin lebih sulit lagi. Maka ketika melihat orang lain lebih sulit, dia rela membagikan kekayaannya kepada yang lebih sulit. Nah, itu seperti kita nih Bapak sekalian. Kita ini Indonesia bukan negara kaya Bapak Ibu. Mayoritas masyarakat masih rendah penghasilan, bahkan miskin. Tapi ketika terjadi saudaranya di Palestina dibantai oleh Israel, negeri yang paling banyak menyumbangnya masyarakatnya ke Palestina siapa? Indonesia. Sampai dari survei lembaga donor PBB itu membuat hasil surveinya bangsa yang paling dermawan itu bangsa Indonesia tuh. Jadi berarti lebih tinggi imannya dari yang lain. Kenapa kita ini masyarakat kesulitan? Kena banjir di mana, gempa di mana, gunung meletus, saling dukung, saling bantu. Timbul saudaranya di Palestina menderita, dibagi juga kan itu, padahal mereka susah. Masya Allah. Nah, itu contoh perwujudannya seperti itu. Bukan berarti bahwa kita ini jadi menderita karena menolong orang lain. Tapi kalau itu sanggup karena dia memandang saya masih bisa bertahan daripada dia. Itu yang terjadi di dalam peristiwa sebuah peperangan, perang Uhud kalau tidak salah, atau perang apa itu yang ada 3 sahabat Nabi
tiga-tiganya terluka, kemudian dibawakan minuman kepada sahabat itu. Ketika dia mau meminum, saudaranya teriak, aku kehausan, gak jadi dia minum, dikasihkan ke saudaranya. Begitu mau diminum lagi oleh saudaranya, dia mendengar saudaranya lagi merintih kesakitan, tidak tega dia minum, dikasihkan lagi. Akhirnya ketika dikasihkan keburu meninggal tuh saudara yang ketiga. Akhirnya airnya dikembalikan lagi ke saudaranya, udah meninggal juga. Dipastikan dia kan pertama geus meninggal sadayana caina utuh teu dileueut. Nah, itu contoh mahabbah yang luar biasa, persaudaraan, kecintaan dalam Islam. Nah, jadi tapi tidak boleh orang mengabaikan mana yang lebih berhak dia bantu, dia tolong dengan alasan menolong orang lain. Maka ada rincian dina Islamah. Seorang sahabat datang, Rasulullah, aku punya 1 dinar, infakkan kepada dirimu. Punya 1 dinar lagi, infakkan bagi keluargamu. Punya sedinar lagi, infakkan bagi saudara-saudaramu. Tuh. Jadi bertingkat, bertahap mana yang lebih berhak. Nah, ini ngawujudkeun mahabbah yang benar dalam Islam. Wallahu a'lam bishawab. Barangkali cekap sakitu Bapak Ibu sadayana. Oh, ada ibu mangga Bu, mangga nuhun. Ibu-ibu mah 2 lah jatahnya. Mohon. Mohon. Iya. Iya. Sendiri atau berjamaah? Ya, mohon. Ya. Ya. Mohon. Iya. Mohon. Iya, hatur nuhun. Nu kahiji jalmi nu sapar ingin salat sunat rawatib. Memang teu aya dalilna anu nuju sapar salat sunat rawatib. Sehingga kata Ibnu Umar, kalaulah aku mau salat sunat rawatib, maka aku jadikan yang wajibnya pun sempurna. Jadi kata Ibnu Abbas, kalau mau rawatib berarti yang wajibnya juga sempurna. Nah, maka dari hadis itu ada sebahagian ahli fikih berpendapat kalau kita salat berjamaah dengan mukimin, kita sempurna jadi boleh rawatib. Karena pendapat dari Ibnu Abbas tadi. Nah, yang kedua, Rasulullah kalau sedang safar mengganti sholat sunat rawatibnya dengan sholat sunat mutlak di perjalanan, di kendaraan. Jadi Rasulullah sholat sunat 2 rakaat di kendaraan, itu menuju safar, itu sholat sunat. Sholat sunat apa? Namanya sholat sunat mutlak, bukan rawatib, tapi mengisi waktu perjalanan. Nah, maka Rasulullah sholat sunat mutlak itu disebut dalam hadis Nabi, Rasulullah sholat di kendaraannya, itu bukan wajib. Rasulullah nggak pernah sholat sunat wajib di kendaraan, nggak pernah, nggak ada hadisnya. Yang Rasulullah laksanakan sholat sunat di kendaraan, itu sholat sunat naon? Sholat sunat mutlak. Karena beliau itu selalu ngambil air wudhu walaupun tidak sedang sholat. Nah, ketika telah berwudhu, sholat di kendaraan menghadap kemana? Menghadap perjalanan. Nah, eta teh sholat sunat, sana sholat wajib, gitu. Nah, jantan aya sholat sunat di perjalanan. Lamun jalmi pamanya di perjalanan, mampir heula ka masjid berwudu sholat sunat boleh. Apakah niat sholat sunat bersuci, tuhur, atau niat sunat mutlak saja di perjalanan? Ada sholat sunatnya, gitu. Tapi diringankan ku Allah supaya tidak jadi beban kalau disamakan hukum. Anu kedua, sholat sunat bagi orang yang sedang safar sanaos teu dilaksanakeun diberi pahala sebagaimana kebiasaan ketika tidak safar.
Nah, maka kata Rasulullah, ida maridul abdu au safaro kutibalahu mayab alu sahihan mukiman. Lamun jalmi sapar atanapi tedamang dicatat ku Allah pahalana sapertos jami anu ngalaksanakeun ibadah keur sehat jeung mukim. Ibu-ibu nuju sehat, nuju mukim, sok sholat rawatib tara. Oh sok. Pas sapar jadi henteu, kenging pahala teu? Kenging. Tina naon? Tina kebiasaanana ngadawamkeun niatna tuh. Lamun utara mah da biasana ge tara boro-boro sapar, keur teu sapar ge tara nya moal kenging pahala. Persis seperti ibu-ibu lamun nuju datang bulan, nuju haid, sholat tara. Kenging pahala teu? Saur saha? Di mana dalilna nu teu sholat kenging pahala? Sabab teu sholatna oge karena diparentah ku Allah sareng Rasul. Lamun teu dilarang mah bakal sholat teras. Maka upami ibu-ibu biasanya sholat wajib, sholat sunnah rawatib, datang halangan, datang haid, teu sholat 3 dinten, 4 dinten, 5 dinten, teu sholat. Bujeng-bujeng rawatibnya, nu wajib gen teu, kenging pahala teu? Kenging. Karena dia sedang udur, maka dicatat pahalana sapertos nu nuju sehat sareng mukim. Itu tuh kasih sayangna Allah, rahmatna Allah. Jadi ulah karena aduh abi teh jadi leungit pahala atuh Ustad teu rawatib nuju sapar teh ngong we adzan dalkul salat lantaran sieun leungit pahala padahal geus dicatet ku Allah teh pahalana. Leus teh. Nah, janten ulah ngaraos hariwang teu aya pahala. Pahala tuh dicatat. Naon sababnya? Jalmi teh dicatat sesuai dengan kebiasaanana. Sawangsul anu tara salat nuju teu hedna tara salat, begitu datang head tetep we dosa. Dan memang dia lagi tara gitu. Moal janten pahala. Nah, janten upami urang mengimani eta bakal tentrem kana mana. Oh, ku Allah moal dikurangkeun pahala urang sadayana lamun tos leres dina niat sareng imana gitu ibu. Janten ulah niat ngalaksanakeun rawatib lantaran sieun leungit pahala ulah. Sabab ku Allah tos dijamin karena urang ngalaksanakeun kitu teh taat ka Allah. Anu kadua mana nu langkung sae urang ngiring salat berjamaah di masjid tapi nu teu nyunah atanapi mending nyalira. Teu nyunah teh aya tingkat-tingkatan teu kenging disamaratakeun. Teu nyunah teh teu sarua jeung urang atawa ngaco kan gitu. Lamun teu nyunahna teh hartosna teu sarua jeung urang, henteu berarti nu teu sarua jeung urang teh salah sadayana teu kenging kitu. Benten teh aya nu karena ikhtilaf, aya nu memang menyimpang. Contohna upamanya nu benten teh urang mah menggerakeun itu mah henteu. Ah itu mah kan teu garuksa kana salat. Da bujeng-bujeng nu ngagerakeun jeung tuh nu teu nanaon oge tetep sah salat mah. Tapi lamun ngaco salat nah seperti salat duhurna teh lain 4 usad 5 di dinya mah. Teu kenging urang berjamaah di nu kitu mah. Sabab eta mah geus lain ikhtilaf deui, eta mah inhirop menyimpang, menyeleweng. Kalau selama itu ikhtilaf tetap lebih abdol urang berjamaah. Makanya ayah hadis di Ibnu Abbas. Ditaros Ibnu Abbas, kumaha hukumna lamun kami salat imamna jalma fasik, imamna jalma bid'ah. Kata Ibnu Abbas, keur anjeun nu benerna keur maraneh nu salahna, keur maranehna salahna tuh. Eta teh mina sunnah, tetep salat mah berjamaah. Lamun bener keur anjeun jeung maranehna, lamun salah keur maranehna tapi henteu keur aranjeun. Tuh gitu. Itu kaidahna. Jadi tetep anu utami mah berjamaah.
jamaah. Mudah-mudahan ku berjamaah eta teh justru orang jadi berubah, nasi mah jadi beda gitu. Jadi naroskeun kajabi lamun benten teh karena menyimpang, menyeleweng, tidak sesuai seperti benten tata caranya, gerakannya, rukun syaratnya benten. Seperti sholatnya Rafidhah, sholatnya aliran kebatinan, sholatnya kaum Ismailiyah, kamana-mana kudu mamawa batu Karbala disimpen sujud lamun teu nyandak batu teh henteu sah sholatnya. Itu mah udah keluar tina kaidah ikhtilaf eta mah tos menyimpang jauh. Nah gitu ibu kaidahnya. Tapi salami aya nu langkung sunnah urang tangtos utamikeun anu sesuai sunnah Rasul, langkung abdol, langkung ageng pahalanya insyaallah. Mungkin sakitu anu tiasa didugikeun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.